Nthawi zina ndimafuna ndikupempheni. Ndamva bambo Tumpale Mwenefumbo akupereka comment atafunsidwa kuti msonkhano wanu mmene mwakachititsa anthu anu kuja, ayankhula mwayikira kumbuyo Achilima kuti iwo ndi kondakitale oyitanira basi, driver ndi Chakwera, ndipo amene akuononga, akugwetsa minibus kapena akugwetsa minibus ndi Chakwera. Atumpale anakuti zimene amayankhula munthu ameneyo zinali zakumtima kwace, imenezo ndiye ndale zopusitsa Malawi. Wayankhula kumene kuja ngati chipani cha UTM, kusonyeza kuti ngati wayankhula choncho kuyambira Vice President Saulos Chilima, Tumpale amene ali wonenera chipani akugwirizana mawu amenewo. Osatipusitsa Malawi feya. Ndiye pachifukwa ichi tikupempheni andale nonsenu kuti sitilola ife kuti tidziyenda motseka maso, mopusitsidwa, chifukwa apa Amalawi apusitsidwa kale. Amayembekeza kuti andalenu nonse, chipani cha Tonse, kani kuti boma la Tonse, zipani zonse 9, DPP, UDF, nthawi ino siyoti mudzipita mmakwalala mwa anthu kukawuza anthu bodza. Nthawi ino ndiyo makawuza anthu kuti pepani, ndife anthu. Nnateropo mbuyo mukuti ANC ndi chipani ndipo president wake Ramaphosa akumayenda kukapempha voti powapepesa anthu kuti pepani, ndi zaka 5 izi ANC sinakusamaleni chifukwa misewu yasweka komanso municipality mwalowa corruption yayikulu, potero tikhululukireni, tikonza, tivotereninso. Mutamatero Amalawi adzamvetsetse, chifukwa ndinu anthu, aliyense ali ndi 5 minutes ya ukachitsiru wake. Ndamaliza pamene pa mindset change. Onse amene mukutsutsa mudzazindikira kutsogolo kuti mindset change ndi project yokhayo imene inasintha dziko la Malawi, chifukwa ngati dziko lati ngatukuke pofunika atsogoleri, boma, amachalichi, ena onse tisinthe maganizidwe. Ndiye ifenso anthu wamba m'midzimu nafenso tisinthe, chifukwa zinazi tikuyenera tidzisinthire tokha mmakomo mwathu. Sitingayembekeze boma kudzatisinthira banja, ayi. Ndamaliza pamene koma tikupita ku mivi. Mukudziwa kuti sitima ngotuluka ku mindset change osapita ku muvi. Muvi woyamba lero, tili okhumudwa ifeyo kukhumudwira unduna woteteza, oyang'anira chitetezo cha dziko cha Homeland Security ndi department yawo ya polisi, chifukwa akamanga munthu kuSalima amene dzina lake ndi Shehe Musa Terera, amene wamangidwa ngati chigawenga ndi usiku cha ma 2 mamawa. Nkhani yoti akanangomuyitana kuti, "Bambo Terera, mukufunika ku polisi, anzanu ena abwera kudzakudandaulirani kuti mukuwaopseza." Amalawi, Malawi analandira ufulu 1964, koma 1994 anachoka mu chipani chimodzi kubwera mu zipani zambiri, kumene democracy, boma la anthu, pa anthu, kwa anthu, lidakhazikitsidwa. Polisi idachoka kukhala force nkukhala service. Polisi iyenera kukammanga munthu kunyumba kwace ngati atamuyitana ndiye wakana kapena wathawa, kapena ngati ali ndi mulandu onetsa kuti ndi chigawenga, kapena munthuyo ndi woopsa kuti ali ndi zida, ndiye mumpitire ndi usiku mukaphwanye nyumba, ndiye mukammange. Koma Sheikh Terera ndi munthu wophunzira bwino wa Chisilamu. Iye akumenyana ndi bungwe lake la Muslim Association of Malawi limene likulephera kuyendetsa zinthu zina ndi zina mu chigulu chimenechi, kapena kuti mu chipembedzo chimene cha Chisilamuchi. Shehe Terera wakhala akudzudzula. Ndiye ndikumbutseni muvi namba wachiwiri mu 2019, ife amuvi wachilungamo tidadzadandaula kuti bungwe la Muslim Association likulephera kugwiritsa ntchito ndalama zimene maiko akunja amapereka kuti zimange mizikiti, ziyang'ane anthu osauka, zipititse ana amene ali ndi kuthekera m'masukulu apamwamba. M'malo mwache akuluakulu akumeneko akungogawana ndalama zimene zikuperekedwa maiko akunja. Tidadandaula choncho, koma chifukwa choti dziko la Malawi limakondera anthu ochita bwino, anthu olemera okha, ali osaukawa ndi anthu otsutsa, amangeni kapena atsekeni pakamwa. Lero takhumudwa kumva kuti Malawi Police, boma, polisi ya boma, osati ya kagulu ka Muslim Association, koma ya boma. Kupita kukam'manga munthu ngati chigawenga ndi usiku cham'ma 2 mamawa, kumpeza ali ndi banja lache, kungolisiya lili maliseche, kuphwanya chitseko ndi kumchotsa munthuyo kupita ku polisi ya chigawo chakumwera ku Blantyre, pamene kuSalima ndi boma mchigawo chapakati. PaSalima boma pali police station, ndipo ngati kuli likulu la polisi lili ku Lilongwe, 90 km. Bwanji osamtengera kumeneko? Chompititsira ku Blantyre nchani? Bambo Chimwendo Banda, mutayifufuza nkhani imeneyi mokwana kuti kodi a Muslim Association of Malawi wa ndiye apolisi tsopano akuchita control polisi munjira ina. Mu democracy amati chilungamo chimayima chokhapo. Ndiye kuli nkhani yanga ine, ndiye kuli nkhani ya nzathu. Inuyo ngati apolisi mukanadziwa kuti a Muslim Association of Malawi, MAM, ali ndi chilungamo chawo kuja, Shehe Telera ali ndi mbali yakenso ya nkhani yache, ndiye chilungamo chayima pokodapo chokha. Munayenera mumvetsere kumbali zonse, kapena ayi, kuwalola anthu apite ku court, court ikagamule kuti olakwa ndi Telera kapena Muslim Association. Izi ndikuyankhula chifukwa boma lisamakhudzidwa nkhani za chipembedzo, boma lisamakhala kuyikira kumbuyo ena kumbali ya chipembedzo, zimabweretsa chimpwirikiti. Ndikupempheni kuti mwalole ashehe Telera atuluke, ndipo timafuna tidziwe kuti malamulo onena kuti munthu ngati wamangidwa adzikhala maola 40, maola 48, masiku 2, Lachitatu lapita kukhoti kapena apatsidwe belo kapena akagamulidwe kuti alowe ndende. Chifukwa yani Sheikh Telera wakhala wiki yathunthu ali ku prison, ali ku selo imene kulibe abale ache? Fa abale ache ali kuSalima. Kodi tidziyang'ana kumbuyo kapena tidziyang'ana kutsogolo? Musapatse Amalawi chimtima omaganiza kuti tikubwerera kumbuyo, koti anthu amamangidwa osayimbidwa mlandu, anthu amangidwa ongosungidwa chifukwa choti wagawane nayo ndi munthu oti amagwirizana ndi boma. Ayi, nthawi ya democracy munthu akamangidwa, 48 hours isanathe apititsidwe ku khoti. Ngati sapititsidwa ku khoti, ndi apatsidwe belo, apite ku nyumba adziyendera. Izi tikuyankhula chifukwa pali mkwiyo pakati pa Asilamu, pali mkwiyo pakati pa Asilamu. Musalole mkwiyo umene ukule. Bambo Shehe Telera, mukatuluka kali pa belo, kaya nkhani iye angoyitsitsa, angoyichotsa, mupeze njira zoti mukakumanira a MAM, mukayikambe nkhani yanuyi ikati isapitirire, ibwetsa mpungupungu oyipa ku mpingo kapena ndi kuchipembedzo. A MAM nanunso muonetsetse nkhani ithe ku chipembedzo komweko, isalowe kuti ikafike tsopano kumbali ya boma kuti mudzimangana, mudzimangitsana. Ayi, timadziwa ife kuti Asilamu ndinu anthu achikondi, Asilamu mumakondana nokha, ndipo Chisilamu, ngakhale sine Nsilamu, koma chimaphunzitsa kuti ngati Nsilamu adani Nsilamu mnzache nkumkonzera chiwembu, Chisilamu chathera pamenepo. Tsopano inu mukalola bwanji izi? Pali mawu akuti milandu iyo ndi iwiri. Yoyamba akuti kufuna kubweretsa mpwirikiti, pachizungu akuti inciting violence. Mulandu wachiwiri akuti attempted murder, khala ngati kuti Shehe Telera uyu amafuna kupha mmodzi wa ku Muslim Association. Choyambirira, munthu kuti ufuna kumpha nzako, akupeza uli ndi chida kapena mfuti kapena akupeza ukufuna uwombere, koma kungonena kuti ndidzati, ndiye Sandras Juma Bantu akuopsezedwa ndi anthu angati kuti akundisakasaka, andifuna mpaka andiphe. Kodi imene ndi milandu ndikakatsegula ku polisi? Nthawi ya democracy anthu ali ndi ufulu woyankhula. Tiye tikhazikitse masinthidwe akuganiza, mindset change. Muvi number 3, omaliza umenewo. Onse ogwira ntchito mboma, makamaka opuma pa ntchito aja amati ma pensioners, ma retired, makamaka aziphunzitsi, asilikali onse ankhondo komanso apolisi, akunzunzika akagwira ntchito mboma. Akangopuma, boma limayiwala kuti ana agwirapo ntchito. Ma salary yawo aja amati arrears salandira, pension yawo. Ambiri afika kumwalira, azikazi awo ndi ana akuzunzika kuyendera pension ya abambo awo kapena mayi awo, osalandira. Manong'ono akumveka kuti bambo Chiwaya amene tikumva kuti anadzipha, nkhani yake inali yomweyo, kuti amakayang'ana ma benefits awo monga speaker wa nyumba mwano wakale kanene wachiwiri wache. Ndi angati amene akumwalira ndi matenda a mtima chifukwa choti sakulandira? Ndeni mafuna ndiyankhule izi kuboma la Tonse kuti ngati katangale sakutha mboma, chifukwa china nchimenechi, chifukwa akugwira ntchito mboma amadziwa kuti ndiberetu pamene awadzachedwa ndi pension yanga ndi kuti azakuba. Potero tikubweza chitukuko cha dziko m'mbuyo. Ndikupempheni onse amene mmakonza ma pension, makamaka kampani ya Old Mutual, ndi inu amboma mmati pension fund kaya ndi chani, lipirani aziphunzitsi amene anapuma pa ntchito, lipirani anthu amboma amene anapuma pa ntchito, mwalipira asilikali athu amene anawina mlandu 2014 mboma la Bingu Mutharika ka 2012, alipiridwe zawo, chifukwa ngati simutero katangale satha.